Amandla Amandla awethu awethu sithi Oliver Tambo bamisandla Oliver Tambo sithi Oliver Tambo obambisandla sam Oliver Tambo sithi Oliver Tambo Oliver Tambo sithi Oliver Tambo obambisandla sam Oliver Tambo sosebamba ungasiyekele emunzimeni sithi Oliver Tambo obambisandla sam Oliver Tambo susibamba ungasiyekele emunzimeni sithi Oliver Tambo obambisandla sam Oliver Tambo sithi Oliver Tambo Oliver Tambo sithi Oliver Tambo obambisandla sam Oliver Tambo osebamba ungasiyekele emunzimeni sithi Oliver Tambo Amandla awethu long live President Zuma long live long live Nxamalala long live long live the MK party long live Amandla awethu umhlaba wamhlaba owethu ikumkani yethu Nxamalala gowethu Nxamalala gowethu umaphumephethe gowethu Amandla siyabulela Maqabane sikhahlele kwikumkani sithi dala imvula siphinde sibulise lo wayengumongameli welilizwe aphinde abe ngumongameli wombutho omkhulu eSouth Africa umkhonto wesizwe party utata uJacob Zuma siphinde sibulise kwisigqeba esikhokhele lombutho sibulise futhi amakhosi akhoyo phakathi kwethu sibulise isigqeba sephondo sibulise abakhokhele ulutsha sibulise abantu ababalulekileyo emzabalazweni the primary driving forces of the revolution the ground forces of umkhonto wesizwe party sithi xa sisukumisa umongameli ixesha lokuba abantu baseMpuma Koloni bamane bephuma ku cutting edge liphelile ngoku elokokuba bamane bevezwa into yokokuba bacwile njani ebugqwayibeni nasentluphekweni. We are saying as the MK party, enough is enough.
Our time is now, tomorrow is too late. Sesibabukele ixesha elide bedlala ngabantu bakuthi bemane besithi mababavotele bagqiba kubavotela balibale msinya ngabantu ababakhokheleyo bakhumbule bona nemindeni yabo naxa beqesha komasipala bangaqasha abantu bakuthi baqashe icousins neboyfriends. Sithelo xesha ngoku liphelile. Abantu baseMpuma Koloni bazawuziliberate bona ngokuba bavotele umbutho oyi-MK Party. Awukho omnye umbutho ozawunikhulula ebugqwayibeni ngaphandle kwale party. Sithi siyabulela ke futhi mavolontiya kancamalala. Into yokokuba ningalali nisebenze ubusuku nemini ningafumani into nisebenzele lo mbutho. Sithi eli xesha lelona xesha libaluleke kakhulu elifuna into yokokuba singamavolontiya simanyane singabi divided sidividwa zizikhundla. Abantu abalwayo ngoku abalwela ukuba ngoceba elo xesha liphelile. Kufuna uba ngoku umntu okhethwe onyulwe i-community simsupporte. Singathi besingamsupporti uba bungamsupporti ibilungelo lakho uba wenze lonto. Kodwa imajority xa seyithethile masihloniphe. Siphinde sincome bantu baseMpuma Koloni ngento yokokuba siqalile sayigqiba iprocess yokonyula abazawusimela singakhange sive izigameko zabantu ababethanayo belwela izikhundla. Lonto ikhombisa into yokokuba ningama-comrade anenhlonipho. Sithi niyibambe lapho ke maqabane because akukho enemy from within, the enemy is outside. And the enemy ngabo abasebenzisa omasipala into yoba bazityebise bona nemindeni yabo. Sine appointment ke esingeke sikwazi ukuyipostpone. I-appointment yomhla ka-4 November eyokuyokhupha amasela komasipala. Kodwa ukuze siwakhuphe lamasela izawufuna sihambe imizi nemizana, sihambe idolophu nedolophu, sifundise abantu bakuthi into yokokuba lo mbutho wamasela ayingombutho kaMandela ngoku. And uMandela wayitshilo into yokokuba xa beqala isigezo ze nibapanishe ngalandlela enapanisha ngayo u-apartheid government. UMandela besaphila ebengenayo ivuma into yoba umbutho ukhokhelwe lisela elaba imali la ifihla kumatrasi. Lagqiba langenziwa nto alabanjwa. Sithi ke Eastern Cape beyond umhla ka-4 November i-ANC mayibe ingekho komasipala mababe bethatha imithwalo ngoku bagoduke kuba ixesha labo liphelile. There is a new sheriff in town and that sheriff is the MK Party. Sinenyweba sile nhlangano yokokuba lo mntu usikhokholeyo akungomntu ovele akhamise akhyale. Ngumntu one-record lokuseyivisa umntu wakuthi ohluphekileyo. Xa uhamba kwindawo ezehlukeneyo ngoku mongameli, abantu bakhala ngento enye, bakhala ngendlala, bakhala ngento kokuba imisebenzi ayifumaneki. Sibona into esingakaze siyibone, abantu abafundele ukuba ngogqirha abayifumani imisebenzi. Bayahamba beyotoyitoya kuba imisebenzi ayikho. Lo mongameli wethu ke ngumongameli owa-investa ku-infrastructure nge-trillions kwa-create job opportunities. Lo mongameli kula mongameli owafika inkokheli zikhumtsha into engapheliyo zithi i-ARVs asoze
zilaphe abantu bakuthi wafike wayi-actiona yena abantu bakuthi bafumana i-ARVs baphila ubomi obude. Umongameli lo ongagcini ngokuthetha kodwa implementayo. Yolonto sikholelwa ke thina kuye because une clear record lokusevisa umuntu omnyama. Namhlanje sinenyweba before ndibize umengameli ezeqongeni. Inyweba esinayo yeyokokuba singulombutho sizokwamkela ngokusemthetheni inkosi yalapha ekhaya. Sithi ke xa siyamkela mayisondele kwelikhaya sizokwakha lombutho wabantu abamnyama. Xa siwakha lombutho siwakha phansi kwefoundation yokuhlonipha ubukhosi namakhosi akuthi. Umengameli uthe xa ewakha lombutho waqala wandwendwela inkosi ngokwehlukana kwazo. Akagqibelisanga ke ngelo xesha nangoku sayenza lonto. Lonto ikhombisa iconsistency. Namhlanje samkela unkosi uGwabinamba ngokusemthethweni kwazinamba njengelunga elipheleleyo lomkhonto wesizwe. Sizothatha